Chipuri shi un cloput, un cloput, deadun cu pia, di shapti ma multu cu pia. Ama adunash nãinti cloputli cu chipurli, vinirã tuti dupã tini. Ai shi cãpri, tini. E, cãpri, putsãni. Eu avem tsachi, putsãni cãpri, 50 di cãpri, 70, shtiu cãti suntu. Shi cathi searã, cathi searã alãxeashti cunachea altã. Cunachea easti, atsea aclo iu ti adunj seara, ti aprindzi foclu shi adunã copiii di vãrigã di tini. Shi aclo yin tuts di ti aflã. Aclo, aclo, oaspits nu lipsescu vãrã searã. Shi spani, da, fudzets, nu fudzets oai, fudzets porcu, am avdzãtã. Tora, am tremur tora. Mãi, protili dzãli, carnea s-anjurzeashti, nu s-pari. Ama va s-bitseascã carnea, bã, talji unã oai. Bã, prindi s-frigã oaia atsea aclo, cã aclo nu va u tsãnj carnea. S-anjurzeashti, s-ambuti, nu fatsi carnea. Dzãts, cãts anj tora voi fudzets calea atsea? E, toamna u adrãm daima. Da, nu li atsets di hima? Di hima, tora, di hima li ncãrcãm. Cu furtugei. E, cãtse fundarea easti zori. Nu, tora nu li muldzets dip. Vai, tora nu muldzem, tora, ashi s-muldzem, tora, ningã doauã. Pãi, va nã muldzem doauã, cum e, laptili atsel tsi nu fatsi shi tsi. Nu au lapti. Nu au lapti. Laptili acasã, apoi, di dãciursescu di featã. Tora suntu greali tuti? Daima nu suntu tuti greali, vãrãoarã. Da, va featã unã, cã dutsem toamna. Shi apoi featã shi ma nãpoi. Nu stãmãtsescu tut chirolu. Ala, tora ma multu. Ma multu, ma multu. Tora toamna. Nu shtiu, nu pots s-aducheshti, ama nu bãnedz. Nu putem noi, tora nu putem s-aduchim. Ama nu bãnedz, nu pots. E, u bãnedz, u bãnedz, nu shtii. Itsi lucru iu-l bãnedz, nu shtii. Aua cãt chiro stai? Aua 5 meshi. Cari mesh yin, cari mesh fudz? Tu mai. Yin. Cãndu? Tu 23, tu 10 di mai easti vasea, tora poati s-hibã 2 dzãli, 5 dzãli nãinti, i 5 dzãli ma nãpoi, analogã cum e chirolu. Shi hima li ai nglisi, oi? Oili hima nu suntu nglisi, nglisi. E, putsãni oili, dar nu pari. Tsi hits, dar tsi da, ca s-fudzets? Noi doi him, nu avem. Doi. Tora oaspits ari multsã, ashi easti. Nu vã schipsits vãrãoarã s-li ncãrcats, s-li atsets hima? Shi vrem s-li ncãrcãm, nã acãtsãm di racutã. Cãtse yin oaminjlji, tsi? Tuts ashteaptã cãndu, da, cãndu ashteaptã, cãndu va dipunem. Ashteaptã cãndu va yinã mãni searã, va yinã alantã searã, va yinã tati, shi easti pãnã cãtã searã. Shi apoi shi oili s-au nvitsatã cu dunjaua.